Tony le guai. Tuni October kha 26, 2025, October kha ding nipi tawpna hi in ah, hih tan ciang, tuni ciang hong tonpih i biak i Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Bible study ci hangin a Mangmuhna, tuni a lian nih, a lian thum pawlpi sagihte i thu a sin dingin ah kithawi sawm hangin ah, ki-apna a gingkhiat nei ning ei. Halleluiah, Topa, tuni na biakbuk siangtho sungah na mite, na mi siangthote nong kaikhawm a, pawlpi na hopihnate sinin thaksuahsakin nangma thu ngaikhawm dingin ah a kipan ka hi uh a, ka lungsim ka ngaihsutnate hong siangthosak inla, tuni a ka gen ding a za mimal khat ciat tungah nangma hopihna, nangma i gennop thute hong zasak a, a pulakkhia ding ka nuntakna, ka kam ka mukte sathau nilhin thupha hong pia in ci-in Jesu Khrist nangma khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Tuni le lungdam hi. Mangmuhna a lian nih, a lian thum sung tuni-in ah sin sawm hangin ah pawlpi sagihte thu cih hi ding hi. PowerPoint ten hong huh unla, tua tak ciangin ah a nuai-a TV screen zong hong suahsak leucin maw. In Lai Siangtho hih Mangmuhna i cih pen i gensa mah bangin ah Jesu in ah gelh ding, imcip lo ding, tangko khia dingin ah Johan tungah vision tungtawn ah a gen hi-in, pawlpi sagihte tunga laikhak ahi hi. Tua pawlpi sagihte i cihte pen hih lai mun sanah Ephesus khua, Smyrna khua, Pergamos khua, Thyatira, Sardis, Philadelphia le Laodicea, Laodicea pawlpi sagihte tungah laikhak hi-in ah, vision tungtawn ah a gen ahi hangin, hih lai a gelhpa Johan in ah gelh, a khut tawh gelh takpi. Tua khit tak ciangin ah hih pawlpi sagihte tungah a khak takpi hi cih pen a gen nuam hang. Kolose Lai Siangtho sungah sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, hih no tungah kong laikhak na sim khit tak uh ciangin, hih Kolose na pawlpi uah kong laikhak pen Laodicea, Laodicea pawlpite in zong a simna dingin ah na na khak sawn un. Tua ciang Laodicea khua a ka laikhak zong a sim khit tak uh ciangin ah no na sim kik un ci hi. Ahi zong i Lai Siangtho Thuciam Thak bu 27 sungah Laodicea laikhak, sawltak Paul in Laodicea khua a a laikhak om lo hi, mang hi, mu nawn lo hi hang. Ahi zongin tuni-in ah pawlpi sagihte tungah Jesu i laikhak sinkhawm ding hi hang. Hih hun laitak, hih hun ka cih tak ciangin ah AD 95, 100 kima pawlpi mite, hih pawlpi sagihte tunga thupiang lian Jesu in a muhdan zia khatna hi. A nihna ah tuni ciang dong pawlpi mite i omzia, thu-um mite omzia, Lai Siangtho sungah omzia hilhcianna zong ahih manin ah, aw, tua hun laitak a laikhak ahih tak ciangin ah eite a ding thupi kei cih theih hi lo hi. Tua hi-in a khatna ah Lai Siangtho a banban sim man kei ni in ah, tua khit tak ciangin ah zong, tang khat khit tang khat hilhcian man lo ding ahih manin ah, Efesa khua pan a pan hi pah lehang. Mangmuhna Lai Siangtho a lian nih a neu khatna i sim tak ciangin ah Efesa khua pawlpi a kempa tungah hih bangin laikhak in, a taklam khut ah aksi sagih tawi-in kham tawh kibawl meivak tunna sagihte laizangah a vak kawikawipa in kong gen in ah ci hi. Mang Lai Siangtho le i version dangte ah i sim tak ciangin ah, Efesa khua mi tunga vantungmi hopihna ci hi. Tua khit tak ciangin ah meivak sagih, khamvak, kham meivak sagih lakah a vak kawikawi i thu gen in ci-in ah, khammeivak sagih a gennopna pen hih pawlpi sagih a gennopna hi pah in ah, tua lakah a vak kawikawi cih tak ciangin ah, hih pawlpi sagihte tungah hoihtakah a encik, thupha a pia ding zong thupha a pia ding, tua tak ciangin ah dan thukhenna a thuaksak ding zong a thuaksak ding Jesu a genna hi pah hi. Hih pawlpi sagihte tuni-in ah Mangmuh ah a lian 2 le a lian 3 sung zawh sawm ni in ah, nai lang sungin. Tua ahih manin ah a vekin a tisa in i pai man kei ding a, a vekin etkakna kawm tawh gen nuam hi hang. Tua hi leh Efesa khua ahi zong hih pawlpi sagihte Jesu in a muhna, pha a sakna, hoih a sakna, tua tak ciang a mawhsakna, amau i dinmun, bangci cianga hoih, bangci cianga hoih lo ci ahi zong, tua tak ciang etkakna, kumpite tungtawn ahi zongin ah, tu ciang nong khang hun a dingin ah i gen mantan gen sawm ding hi hang. Tua leh Efesa khua pawlpi i cih tak ciangin ah sawltak Paul in ah missionary khualzin a nih veina hun a pawlpi a phuh hi a. Hih Efesa khua i cih pen sawltak Paul in ah kum 3 le a lang sung sinsen a ompihna khua hi. Aman pawlpi a phut khit tak ciang nusia pak lo in ah kum 3 le a lang sung sinsen Pasian thu sun le zan a a hilhna mun in ah tai taka, kician taka a hilhna khua hi. A dang Smyrna khua, Pergamos ahi zongin, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea khuate ah bang hunin pawlpi kiphut hiam cih pen i Lai Siangtho sungah i simkhiat om lo a, ahi zongin ah Asia Minor ah a om hih khua sagihte pen Efesa khua ah sawltak Paul in ah kum 3 le a lang sung lungdamna thu a gen hun sungin ah tua khua kim le pamte ah thu um mite kibehlap hi cih kigen thei hi. Tua leh hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Mangmuh a lian 2 a neu 1 panin ah 7na i et tak ciangin ah Jesu in hih Efesa khua pawlpi mite bangci mu hiam cih leh, na gamtatna, na hanciamna, na thuakzawhna le mihoih lote koihkhong lohna, na koihkhong lohna kong thei hi. Sawltak hi lo napi amau le amau sawltak a kici mite sittel in a zuau genna teng uh na mukhia hi. A hoihna, Jesu in a hoihna a paktatna tua hi. Pawlpi khat i cih pen upna kibang teng a omkhawm, upna, i upna zah a kikim kei zongin ah upna a kilangpan lo teng a omkhawm i hih hangin, tua pawlpi sungah thuman thutak a gen kha lo, ahih kei leh a hoih lo lamah hong makaih om a leh tuate peuhmah a nungzuih ding pen Jesu in deih het lo hi cih pen gen nuam hi hang. I pawlpi hong kem, Jesu in a zat mite, i siate om hi khatna ah. A nihna ah pawlpi cidamna ding, pawlpi i genvai ahi zongin, siatna nopna khat peuhpeuh ahi zongin ah pawlpi cidamna ding vaihawm board kinei a, tua pen Pasian in thupha a piakna dingin ah conference kinei in ah, tua pen nasia takin ah ki-ap hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho tungtawn a pawlpi a kimakaih khit tak ciangin ah, tua pawlpi kimakaihna pen Pasian sathau nilh ahih manin conference thukhensatna i cihte khawng pen kha nasepna zah a i pilak ding tunin hiah hel nuam hi hang. Lai Siangtho sungah tua ni in ah sia kikipsak hi, tua ni in upa tua ding kikipsak hi cih linlian ding om lo hi. Ahi zongin sia i qualification, upa i qualification ding om a, tua sia in ah conference thupite in ah kimakaih zia ding a gel tak ciangin ah Pasian sathau nilh ahih manin ah, damlohna haksatna khatpeuh na neih a leh i siate samin, na inn ah samin thupha hong pia leh i cidam ding hi. I daupai lohna khat om a i lunghimawh leh i siate upate samin, na inn ah sam lecin na inn sungah cidamna daupaina taksa kha a om ding pen Lai Siangtho hong makaihna hi cih ka gen nuam hi. Tuhun tak ciangin ah pawlpi cidam lo tam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a pawlpi cidam lohna thu tuamtuam tampite a om phial zong tunin ka hel nop bang hiam cih leh, pawlpi ah om hi napi in ah mundangate khawng thungen la, mundangate khawng sawma khat pia, mundangate khawng lapgip pia, thungen khawng cial cih tampi tak Zomite sungah kimakaihna om a, Tuni Jesu in Mangmuhna sunga pawlpi sagihte a genna sungah tuate kihel hi cih pen kong gen nuam hi. Na gei-ah, i gei-ah hong gen i siate, i pawlpi, i upate tungtawn panin thupha sanga thupha a ngahte i pawlpi i hih maninah a mangngilh lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. A nihna ah hih kum thum le a lang sung sinsen, vangliatna tawh zong kidim, pilna khempeuh a nei, Jesu mahmah direct a kilak, ama tungah kilakpa Paul inah pawlpi phut bek tham lo kum thum le a lang sung sinsen, tua khua ah Pasian thu hilh inah, tua khit tak cianginah ama nungzui dinga a patah ngiat, ka tapa, kha lamah ka tapa ci Timote inah pastor sem hi. Tua pan a sep khit tak ciang it zaw hangin zong pastor a sepna mun hi a. Ahi zong kum 10, pawlpi kiphuh pen AD 52, 53 kim hi inah, tua pan nai cin tua to leng hih Mangmuhna laikhak hun pen 95, 100 kim bang i tuah tak ciang a kum 40 val. Kum 40 hong pawlpi din zawh kum 40 a cin khit tak cianginah Jesu inah na thuak zawh hatna hoih mahmah hi. Tua tak cianah pawlpi sungah thuman lo hong gen khempeuh mah na nialna zong hoih ka sa mahmah hi, ci hi. Tua tak cianginah Nicholas a kici pawlte inah thu hong hilh tak ciang hih Nicholas pen na deih het lohna ziau zong hoih ka sa mahmah hi ci. Tua Nicholas pen nen cianginah zong, bel gen sawm lai ni inah Sardis khua ah om kik in. Na gamtatnate ka mu hi. Na thuak zawh hatna zong thuman tawh na dinnate zong hoih mahmah hi. Tua tak cianginah Nicholas pawl na deih lohna zong hoih mahmah hi. Ahi hang mawhsakna ding khat kong nei, tua pen bang hiam cih leh na itna masa na nei nawn kei hi. Tua ahih maninah tuni-a kong genna panin na lungsim kisik kik inah, kikhel inah itna masa na neihna ding hanciam in. Tua itna na itna masa na neih zawh kei leh, na kisik kik kei leh, na meivak kong lakkhiatsak ding hi ci hi. Pasian inah a mi siangthote tungah hong kalh taktak pen bang hiam cih leh, amah i lungsim khempeuh, i hatna khempeuh, i kha khempeuh tawh i it ding ahi hi. Tua itna sungah thukham khempeuh kicing hi ci ahi ve. I piakkhiat hatnate hoih mah ei, i thunget hatnate zong hoih mah ei, tua tak ciang i sepkhiat hatnate zong hoih mah ei, thuak zawhna zong nei mah hang ei. Ang itna masa kici bang hiam cih leh, Jesu in keima Pasian hi. Jesu le a dang kibang lo hi. Jesu pen ka Topa, ka Kumpipa hi, ka Gumpa hi. Ka pianthakna pen Jesu hi, ci-a Jesu i itna bangah kilang hiam cih leh, i pawlpi ah kilang hi. Topa minthanna tang ta hen. Na itna khempeuh na pawlpi ah na piak kisam hi. Jesu na it leh Jesu a it mite, i siate it kisam hi. A mi siangthote it kisam hi. Itna masa tuni-in ah i nei lai hiam? Itna masa i neihna a i kiam zenzen leh a dangah i hat zong Jesu in na kisam hi ci hi. Hih Efesa khua pawlpi mite pen Jesu in a lang hoihsa in a lang hoihsa lo ahi ve. A thuak zawhna bel hoihsa mah ei. Thuman a dinpihna hoihsa mah ei. Thuman a gen lo Nicholas pawl a deih lohna zong hoihsa mah hi. Ahi hang tua a hoih hangin ah a thupi mahmah itna masa nei lo, nei nawn lo ahih manin ah na kitangsam hi ci hi. Tua pen gentehna tawh pawlpi hun in ah etsakna zong tuni-in ah hel nuam hi hang. A diakdiakin ah pawlpi dincil AD 30 panin ah 100 kikal pen sawltakte hun kici hi. Sawltakpite, nungzuipi masate hong nuntakpih hun sung cihna hi zong hi pah in ah, hih hun sungin ah Jesu adingin hangsan takin ah thu gen ngam, zong ding ngam, zong si ngam uh hi. Ahi zongin hih hun sung mahin, nungzuipite a nuntak hun sung mahin ah minam thupi a sa zaw pawlkhat om hi. Judah ngeina thupi a sa zaw pawlkhat om hi. Judah ngeina gentehna Sabbath vai ahi zongin, ni le khate vai ahi zongin ah, Galati Lai Siangtho bang sim lehang, sawltak Paul in lim gen mahmah hi. a dang tuamtuamte sangin Jesu nambat khatna a koih zo tawntung dingin Topa in a pawlpi hong lamen den hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Hih sawltakte hun sung AD 30 pan 100 kikal pen a hoih mahmah hun khat a om hang, itna masa a nusia tampi tak a om ahihna Efesa pawlpi tungtawn mu hi hang. A nihna ah Smyrna. Smyrna cih pen myrrh, paknamtui khua, khuapi cihna zong hi. Tua in ah sum le paivai tawh kisai amau background bel tam gen man kei ni in ah, pawlpi sagih sung panin ah, hih pawlpi sagih sung panin a hoih mahmah, a mawhna a kimu vet lo nih bekbek om in ah, Smyrna le Philadelphia, Philadelphia pawlpite hi. Ei Murfreesboro sunga Smyrna hi lo ahi aw. Mangmuhna a lian 2 a neu 8 pan 11na sungah om in ah, kei hangin ah na zawng ngam uh hi. Na neihsa khempeuh uh kei hangin ah na piakhia ngam uh hi. Tua tak ciangin ah keima hangin ah bawlsiatna khempeuh na thuak ngam uh hi. Tua khit tak ciangin ah thuak ding a kitangsam khempeuh keima hangin ah na kizo uh hi, ci-in ah Jesu in Smyrna pawlpi mite pakta mahmah hi. Pakta mahmah in ah, ahi zongin ci ahi ve, ze-etna na thuak ding uh hi. Ni 10 sung ze-etna na thuak ding uh ci ciatciat hi. A lian 2 a neu 10na, note in ah a tawp dongin na thuak zawh uh leh kham lukhu, nuntakna lukhu kong pia ding hi ci hi. I upna zong hoihsa, i itna zong hoihsa, i kipiakna, i thuakzawhna khempeuh zong hoihsa. Ahi zongin na hoihsakna ciangah lungkim kei inla, a tawp dongin na thuak zawh leh nuntakna lukhu kong pia ding ci pan ahi ve. Zani hoih mah hi teh, na pianthak cil zong hoih mah ei, zong lam zo mah ci ei, zong kipia zo mah ci ei, ahi hang tua ciang a lungkim ding Topa'n hong deih lo a, amah tawh i kimuh hun dong thuak ding kisamte thuak zo a, kipiakkhia kisamte kipia zo ding Topa'n nang le kei hong lamen in ah, Smyrna pawlpite a laikhak mah bang eite lai hong khak hi cih tua gen nuam phapha hi hang. Hih pen etsakna tawh gen tokhawm le hang, AD 100 panin ah 313 kikal hun sungin ah thu um mite pen nasia takin ah bawlsiatna om hi. Kumpite den ni 10 mil a tawpna ka gen man tantan gen ning in ah, hih AD 100 panin ah Constantine kumpipa Christian hong suah masiah Jesu hangin ah nungta ngam in ah, zong si ngam in ah, zong thuak ngam uh hi. Upna man lo hangin hong tampi tak bawlsiatna, kumpite tung pan bek tham lo upna, Christian-te sungah upna man, upna man lo, zuau gen zong tampi tak khangphial mah ta se leh, Jesu hangin thuak zawh hatna, sih ngamna, gamsa gilote mai-ah zong kithahna ahi zongin, tua tak ciangin ah a mulkimhuai tawh nasia taka bawlsiatna thuak uh a, tua hun sung Jesu taisan lo ahih manin ah Smyrna pawlpi tawh etsak, etkakna in ah hih AD 100 pan 313 sung guang hi hang. A thumna hong tai zanzan pian ning ei. Pergamos pawlpi i cih pen, Mangmuhna a lian 2 a neu 12 pan 17na sungah kimu in ah, den a ka gensa mah bangin ah, bang hun a hih pawlpi dinga kuan phut hiam cih pen Lai Siangtho sungah i et ding om lo a, ahi zong Efesa khua pawlpi a nasia takin pawlpi a dinna tungtawnin le tua tungtawnin a kim le pamah, gupngah mi kibehlap lap bek tham loin pawlpi Asia Minor sungah kizel hi cih gen phapha nuam hi hang. Hih mun sanah Ephesus khua pawlpi mah bang Pergamos khua pawlpi mite Jesu i muhna ah a lang hoih in a lang sia hi. Bang mun sanah hoih hiam cih leh upna a kipna hoih sa mahmah hi. Upna, pawlkhat kip mahmah, kuaman hoihsak zo lo, a hiang pawlpi mite sung panin ah Nicholas a kici upna man panin ah a man lo ah a paipih mi minthang khat om hi. Amah pen upa zong hi thei, sia kibawl zong hi thei. Nicholas tawh a kibang min nei pen Sawltak a lian 6na sungah upa sagihte sung pan khat ah khat om hi. Hih upa sagih a kiteel hun laitakin ah leitung lam mahmah pil cih takah pil ding cih qualification khat hi. A nihna Kha Siangtho tawh kidim ding ci hi. Ang amau pen sia ding hi lo in ah upa ding hi. Hih mun sanah upate in ah evangelist na sem thei hi. A kisap le zong mi tuiphum thei hi. Lungdamna thu gen kawikawi thei uh hi. Philip bangin pen Samaria khua lungdamna thu gen in ah mi tuiphum hi. Ethiopia mangpa lungdamna thu gen in ah tuiphum hi. Ahi zongin Samaria khua ah Philip in pastor sem het lo ahi ve. Hih Pergamos khua, pawlpi mi, Nicholas pen tua upapa hi ding maw, hi lo ding maw, zahzah gen thei khang a, a kibatpih min om hi cih khat gen nuam hi hang. Tua manin ah Pasian in ah pawlpi kem dinga hong seh hi lo napi a, a ci ni a zah tawh Pasian na a sem, Pasian na sem ding a kipia tampi tak om hi. Ei munah i om loh manin ah, ei sep ding i sep loh manin tua pawlpi na leng a siat, siatna a tuak tampi tak Zomi sungah om ahi ve. Tua ahih manin hih Nicholas i doctrine pen bang hiam cih leh, Jesu nambat khatna koih ding, Jesu hong pai kik ding hi. Tua tak ciangin ah Jesu thu a um mite pen numei pasal cih om, minam deidan om loin, Jesu i gupkhiatna sungah minam deidan kuamah om lo hi. Ci-a Jesu bulphuhna le Jesu gupkhiatna bulphuhna hi a. Ahi zong Nicholas in ah pawlpi sungah mimal thuneihna, mimal thupitsakna, a diakdiakin ah AD 100 ma in ah, AD 50 panin ah AD 200 kikal a pawlpi sungah haksatna lianpi a tungsak pen bang hiam cih leh siate sung pan hi. Tua pen bang hiam cih leh Jesu pen kimu thei nawn lo ahih manin ah Jesu na it a leh siate na it ding hi. Ko pen siate tanga ding ka hih manun ah, sorry, Jesu tanga ding ka hih manun ah ka thu duh zahzah nong man ding uh hi ci-in ah siate thuneihna hanga pawlpi tampi tak a paikhial hih hun sungah om hi. A hoih siate in ah Pasian thu le Pasian deihna tawh kimakaih in ah hoih mahmah hi. Ahi zongin Jesu i tang ka hi, a kimu thei lo Pasian tangmi ka hih manin ah ka thugen zahzah na op ding ci a makaih siapa in ah doctrine man lo tawh a makaih tak ciangin tua siapa le a pawlpi khempeuh pen khuamial sung tunpih a, Pergamos pawlpi ah hih Nicholas in ah ama thu thu in ah hong makaih in thuman lo tawh hong makaih ahih manin tua nung a zui mi khempeuh mah ka mudah hi. Jesu in ci ngiat hi. Bang pawlpi, bang pawlpi a om zongin ah i siapa in ah Lai Siangtho thuman thutak tawh hong makaih kei zenzen a leh ei hong makaih ding pen kuate hiam cih leh sawltakte upna tawh kibang, Lai Siangtho tawh kituak. Tu hunah hih bang um leng gupna ka ngah ding ci-a hong tuate i sia bekin ah hong makaih a leh a nungzui dingin ah Topa'n nang le kei hong hopih ta hen. Aw, hih pan degree ngah hi, hih pan hau hi cih tawh nuntak hun hi lo a, thuman thutak a dinpih ding Topa'n na hong sem ta hen. Upna bel hoihsa, ang pawlkhat Nicholas nungzui a om ahih manin ah hoihsa lo. A lang hoih, a lang hoih lo. Hih pen etsakna lianpi tawh kigen khawm hi a, AD 314 panin ah AD 590 kikal a kicih cihciatna pen bang hiam cih leh Rome kumpipa, Constantine kumpipa Christian hong suahtak ciangin ah ama gam sung, ama i empire sung khempeuh mah pen na vek khempeuh in ah tuni a kipan in ah Christian na hi ta uh hi ci-in a gam sung aman tangko hi. Kumpi thuneihna tawh galkapte mah piangthak hi tuan lo, Jesu a thei zong hi tuan lo. Tua banga piangthak lopi, Jesu um lopi Christian a suahtak ciangin ah nasia takin ah hih hun sungin ah haksatna lianpi Christian sungah om hi. Rome ngeina, milim biakna ngeina tampi tak i Christian sungah hong lutpih in ah tua pen den ciah i gen man le gen lai ding hi hang. Thiatira pawlpi, Mangmuhna Lai Siangtho lian 2:18 panin ah 29 ciang. Hih zong den ah Ephesus le Pergamos mah bangin a lang hoih in a lang hoih lo hi. A hoihna bang ci hiam cih leh itna, lungduaina le na hoih sepna ah Thiatira pawlpi pen a hat mahmah, a kician mahmah pawlpi in ah Jesu in mu hi. Ahi hang itna zong nei mah ei, tua ciang lungduaina zong nei mah ei, nasep hoih zong nei mah ei. Ahi zongin hih pawlpi mite pen thangtatna, siantho lohna, numei le pasal kikal, nu le pa kikal, numei le numei kikal a kipan, pasal le pasal a kikal a kipan siantho lohna, mukpau kampau a kipan siantho lohna, thangtatna nasia takin ah hih pawlpi mite a uang khat in ah Jesu in mu ahih manin ah, note na mawhna uh pan na kisik kik kei uh a leh hoih het lo ding hi. No sungah puan tawm cilik a paksak, a puan uh ninsak nai lo tawm om ahih manin tuate etlawm mahmah hi. Ahi zongin na mawhna pan na kisik kik kei uh a leh, ka kam sung pan kong siakhia ding hi, ci hi. Itna nei mah ci ei, upna nei mah ci ei, gamtat hoih mah ci ei, ahi zong sianthona i neih kei leh Jesu in ama i kam pan hong siatkhiat ding, hong ana het lo cih pen hih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Aw, kei Jesu min a ka tuiphum khin ing. Aw, kei pen gupna ngah khin, ka ut bangmah ka gamtat ding, ka gamta zongin cih Lai Siangtho sungah tua bang kihilhna om lo cih pen gen phapha nuam hi hang. A tate a mi siangtho ding Topa in deih hi. Topa minthanna tang ta hen. A gukna ah Philadelphia. Philadelphia i cihte pen dena Smyrna pawlpi mah bangin ah a hoih mahmah a, Jesu i muhna ah hih pawlpi sagihte sung pan a hoih mahmah nihte sung pan khat hi. Mawhsakna ding mu lo. Pukna ding, zetna ding nam tampi takin ah kizeh ta leh puk thei lo. Jesu a nuamtuam ngiat. Mi siangthote kipawlkhopna a nuamtuam ngiat, nuam a sa ngiat Philadelphia pawlpi hi in ah, Jesu in a mawhsakna ding khat zong a muh loh pawlpi hi a, hoih mahmah hi. Tua tawh kisai etsakna kigen to in ah, Reformation hun ci in ah, pawlpi hun sungah bel mawh bang lo cih bang om kei in, a yang Roman Catholic in ah RC pawlpi in ah kum 1000 sung khuamialpi sungah hong nawkpih hi. RC ahi lo khempeuh mah pawlpi a phuan om le kithat ziahziah hi. Tampi takin thahna thuak hi. Tua sung pan Reformation ci in ah Martin Luther te, John Calvin te, tua khit tak ciang Zwingli te le mi tampi tak in ah hih RC pan paikhia photphot in ah hi leng hoih inteh ci in ah Reformation nakpi takin ah hong paipih in ah, tua pen 1517, October kha 31 a kipan ah 1700 kikal sung ci hi hang. Philadelphia hun sung pen khanlawhna hun sung i ci kik a, a tunga Sardis khua ka genna in ah, khanlawhna hun sung pen 1700 panin ah 1950 kikal sung in ah ka gelh hi. Bang hang hiam cih leh hih hun sung khanlawhna nasia mahmah hong tung a, tua hun sung in ah Pietism a kici Europe gam sunga a diakdiak a sianthona le biakna lamah hahkat mahmah mite, America nangawn zong hong tung in ah, a diakdiak in ah hih Boston, Massachusetts cih lam, New York pang lamah om teng khempeuh mah pen Europe pan hong tung pha deuh hi a, tuni ciang dong amau i American accent i cih, American pau a kammal lawh dan i cih taktak pen tua kim tenga pau hi. Tua lo ei kim a teng bel immigration kitam mahmah in i pau zong tua zahpi a amau zen kinawh lo ci mai ni. Hihte in ah biakna mi lungsim mahmah in ah, nasia takin ah khanlawhna zong John Wesley te a kipanin ah nasia mahmah i cih tua ciang gen zal ni in ah, 1900 tak ciangin ah Azusa Street Revival ci in ah California ah nasia takin ah khanlawhna hong piangin, Back to the Bible, Lai Siangtho ciah kik ni, sawltakte upna bang dan hiam ci in ah nasia takin ah khanlawhna 1900 pan hong tung kik hi. Tua mun san ah, Azusa Street ngiat ah zong kei zong ka va pai thei a, ka lungkim mahmah pong hi. Tun bel bangmah om nawn lo in ah lampi neu khat hi ziau in, a yang Azusa Street, Revival Street ci in ah ciaptehna tuni ciang dong om lai hi. A tawpna Laodicea pawlpi a kici pen a sia mahmah, pawlpi sagihte sung mah a sia phadiak a a kiciamteh khat hi in ah, ahi zongin hih pawlpi sagihte pen bel khaici tawh genteh ni ci leng, khaici hoih, khaici man, thuman thutak a um pawlpi hi. Thuzuau a um hi lo hi. A piangthak pawlpi hi. A cil lai bang lo in ah, Amau ut dandan a om in pawlkhat a ut le kikhawm kikhawm lo, sumpi ut le pia pia lo cih bang ahi zongin pawlkhatte minam vai a buai cih bang amau ut dan teng om in a om tak ciangin ah Jesu in bang ci, tate bangin thu hilh hi. A hoihna khat suak ve maw? Pawlpi pen Pasian Jesu tawh a kizom ahih nak leh a tate thu hong hilh ding a, mawhna i neih a leh hong sat ding hi, hong sat zenzen leh a tate cihna hi ve. Mawhna bawl in ah i bawl suak a, i kisik kei leh piangthak ngei lo cihna hi. Mawhna khialhna bawlbawl ding, nuamsa ding, zongsang ding in ah na kisik kei leh, satna na thuak kei leh nang pen Pasian ta hi lo cihna, nakpi takin na kibawl phat ding. Ahi zongin Pasian hong sat hi, Pasian hong gim hong thuaksak in na cih zenzen a leh Pasian ta ka hi ve maw, ka kisik ding ahi ve maw cih theih lai hi. Hih Laodikea pawlpi mite pen sa lah sa lo, vot lah vot lo in ah a om. Jesu in a vantungmi tungtawn a gen tak ciangin ah, bil nei khempeuh in za unla, Pasian hong hopihna, na mawhna pan kisik kik in, na kisik kik kei vua leh ka kam sung pan kong siakhia ding hi ci hi. Minute 2 khawng hun la lai vet ning in ah. Nena Mangmuhna a lian 2 a neu 10na sungah, ni 10 sung na thuak zawh vua leh kham lukhu kong pia ding hi a cih pen kumpi 10 tawh haksatna Khristian a bawlsiate tawmcik khat en ding hi hang. Nero kumpipa in ah nasiatakin a Khristiante bawlsia in ah Peter, Paulute a bawlsiapa hi. Rome kumpi 10 en suk pak leng Domitian a kici in ah, Johan bang pen Efesa khua pan Patmos tuikulh ah a puakpa hi in ah, Khristian tampi tak a bawlsiapa hi. Trajan a kici, AD 98 panin ah 117 kikal a kumpi sem hi in ah, tua ciang Pius, Marcus Severus, Trajan, Decius, Valerian, Diocletian, hih kumpi 10te in ah Khristiante nasiatakin ah bawlsia cihtak a bawlsia, thah cihtak a that hi. Mailam ah bang sin lai ding hiam cih leh, tuu ki 10. Tua tak ciangin ah gulpi a mei in ah aksi 10 satkhia cihte ahi zong 10 vive i gento ding a, tu lian laitakin ah Asia, ASEAN kipawlna gam 10 om hi. European kipawlna gam 10 om hi. Leitunga gam 10, gam 10, gam 10 in tai toto in ah a lamdang mahmah Mangmuhna Lai Siangtho i sin ding a lunggulhhuai tampi tak om a, a tawpna ka gen nop bang hiam cih leh, Jesu in ah nang le kei a sisan tawh hong tat, a Kha Siangtho hong piak mite i hi a, i itna masa a khahsuah ngei lo ding. Amah a siangtho bangin ah i upna ah, i kizemna ah, i upna ah bangkim khempeuh ah a siangtho ding Topa nang le kei hong lamen hi. Mun dang gamlapi a sia minthangte sangin na gei-a na siapa nang a ding kei a ding manpha zaw hi. Gamlapi a i sanggamte sangin i vengpa manpha zaw cin pa Paunak Lai Siangtho sungah gelh hi. A dangte zong manpha lo cihna hi kei e. Tuni-in ah na gei-a na Sunday school siapa, na Sunday school pih mite, i lawm le i gualte tawh lungkihual taka biakinn ah i paina tha la khawm hi hang. I thanem hun ciang tha kipia tuah hi hang. I daikah tak ciangin ah kihehnem tuah hi hang. I pawlpi Topa in hong ompih a, i pawlpi tungtawn ah Jesu hoihna a mu kim ciangin Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ni, tuni pen bel Sunday school day hi in ah na sia mahmah hi. Amen, amen.